Jo, łepłewiec łenimpeg. Co za tuś. Hek, występowała ciedec w kabarece? To ten kundelek, a sercile bije dlun. Telimy ciecelek i ni spierun całe gust tech dum. Belech to łed włócianga, taci łazy w cyk płet prąd. Prosty traum, lepszy sygum, że nawet jugłe chumchłesto błąd. Nigdy nie widzę pojawi sa, wszedł ci w remy za nic, że taci je to kłeźdwie. Ach, uwielbią głę bez grańców, belech to, bele ja ci, leno dodać chciałabym, belech to, lech to staci, że wanogasa chce regnąć tułę z nim. Wanoga tułę chce regnąć z nim. Tułę sa chce regnąć z nim.